Сир-дойду аайы кырдьык иһин туруулаһар, кини төрөөбүт норуота көҥүл буоларын туһугар олоҕун да олук биэрэн үлэлээбит-хамсаабыт дьоннор бааллар. Норуотун бастыҥ сирдьитинэн буолбут биир сомоҕо санаалаабытын иһин репрессия хараҥа хаайыытыгар инчэҕэй эттээх тулуйбат ыар ыарыытын ааспыт Степан Максимович Аржаков буолар. Бүгүн биһиги кини олорбут олоҕун кылгас кэрчиктэрин кэпсиэхпит. Степан Максимович Аржаков, большевик-революционер, сэбиэскэй былааһы олохтооһун уонна бөҕөргөтүү лидера, биллиилээх общественнай уонна государственнай деятель сэтинньи ый 9 күнүгэр 1899 сыллаахха Бүлүү уокуругун киинигэр Бүлүү куоракка төрөөбүтэ. Степа аҕыс сааһыгар 1907 сыллаахха Бүлүүтээҕи икки кылаастаах городской приходской училищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Бу оскуоланы 1911 сыллаахха бүтэрэн баран, Бүлүүтээҕи үс кылаастаах начальнай училищеҕа үөрэҕин салҕаабыта. 1913 сыллаахха үс кылаастаах училище түөрт кылаастаммыта уонна үрдүк таһымнаммыта. Инньэ гынан Степа 1915 сыллаахха Бүлүүтээҕи түөрт кылаастаах үрдүк начальнай училищены үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрбитэ. Бу училищеҕа кинини үөрэппиттэрэ Петр Хрисампович Староватов, Алексей Есеевич Кулаковскай. Онтон 1915 сыллаахха Степан Аржаков Дьокуускайга саҥардыы аһыллыбыт учуутал семинариятыгар үөрэнэ киирбитэ. Манна кини Максим Аммосовы, Былатыан Ойуунускайы, Исиидэр Бараховы, Степан Васильевы уонна да атын бэриниилээх доҕотторун булбута. Кинилэрдиин Емельян Ярославскай салайар Маркизскай куруһугар дьарыктаммыта, революционнай охсуһуу суолугар күүскэ туруммута. Онтон 1917 сыл олунньутааҕы революцияны 17 саастаах Степан Аржаков дьиҥнээх большевик быһыытынан көрсүбүтэ. Ити сайын кини конькулун дойдутугар атаарбыта. Чуумпу Бүлүү куоратыгар баайдары-тойоттору утары охсуһуу бастакы кыымын сахпыта. Учуутала Петр Хрисампович Тарватовтыын сүүсчэ чилиэннээх хара үлэһиттэр сойуустарын тэрийбитэ. 1918 сыллаахха кулун тутарга семинарияны бүтэрэн төрөөбүт Бүлүүтүгэр төннүбүтэ. Кэлээт рабочайдар депутаттарын советын тэрийбитэ. Сотору Иркутскайдааҕы советскай былаас үрдүкү органын Центрсибииринэн Бүлүү уокуругун комиссарынан анаммыта. Уобалас сэбиэтин былааһын утары охсуспута. Ити сыл от атырдьах ыйдарыгар Степан Аржаков салалтатынан быстах кэмҥэ Бүлүүгэ советскай былаас олохтоммута. Олохтоох баайдарга контрибуция түһэриллибитэ, чэпчэки сыананан атыылыыр норуот лааппыта аһыллыбыта, советскай милиция тэриллибитэ. Саамай уратылааҕа, олох саамай тутаах боппуруоһа сир боппуруоһа революционнайдык быһаарыллыбыта, сири дууһа ахсаанынан үллэрии саҕаламмыта. Ити кэмҥэ Саха сирин атын уокуруктарыгар маннык быһаарыныы тахсыбатаҕа. Ол эрэн советскай былаас Саха сиригэр уһаабатаҕа. Аржаков атырдьах ыйын бүтэһик күннэригэр кыра бөлөҕү тэринэн Өлүөхүмэннэн, Бодойбоннон, Баргузиҥҥа тахсан, арҕаа советскай былаас баар сиргэр тиийэрдии сананан айаҥҥа турбута. Ол былаан табыллыбатаҕа. Аржаковтаах Өлүөхүмэ куоратын таһыгар үрүҥ гвардеецтар туһуурдарыгар түбэспиттэрэ. Биир киһилэрин Иванову сонно тута өлөрбүттэрэ. Атыттар тутуллан Дьокуускай түрмэтигэр утаарыллыбыттара. Степан Аржаков сылтан ордук кэмҥэ Бүлүү, Дьокуускай хаайыыларыгар сыппыта. Хаста да төттөрү-таары силиэстийэҕэ соһуллубута. Дьокуускай хаайыытыгар сытан кини Колчак былааһын суулларар иһин өрө туруу салайааччылартан биирдэстэрэ буолбута. Дьокуускайга 1919 сыл ахсынньы ыйыгар Колчак былааһын утары өрө туруу кыайбытын кэннэ Аржаков революционнай штаб полномочийынан ананан Бүлүүгэ кэлбитэ уонна уокурукка советскай былааһы олохтооһуну салайбыта. 1920 сыл олунньу ый 19-20 күннэригэр Колчак офицердара уонна бырааттыы Насыровтар салайбыт Бүлүүтээҕи саагабар диэн аатынан биллибит өрө туруу кэмигэр кини СССР Корякины кытта уопсай тылы булан, бу быстах хамсааһын хаан тохтуута суох ууратылларын ситиспитэ. Сотору Дьокуускайга ыҥырыллыбыта, онтон сайын партийнай советскай үлэһиттэри бэлэмниир Москватааҕы Свердлов аатынан коммунистическай университетка алта ыйдаах курска үөрэнэ барбыта. 1921 сыл бэс ыйыгар Степан Максимович үөрэҕин бүтэрэн Дьокуускайга кэлбитэ уонна ГУП-репком сэбиэттэрин тэрийэр салаатын сэбиэдиссэйинэн анаммыта. Сэбиэскэй былаас бастайааннай уорганнара буолуохтаах сэбиэттэр бастакы быыбардарын бэлэмнээһин түбүгэр түспүтэ. 1921 сыл ахсынньытыгар Уус Майаттан, Ньылхантан уонна Айаантан үрүҥ бастаанньастар Саха сиригэр тоҕонньон киирэргэ соруналлара биллэн, Аржакову Якут губчика оһуобай салаатын болномуочуйанан анаан Амма улууһугар ыыппыттара. Амма түөрт ыйдаах оборонатын Степан Максимович байыаннай тактика чэрчитинэн сөпкө тэрийэн, Үрүҥнэр Амманы кыайан ылбатахтара. Оборуона кэмигэр Аржаков толкуйдарын олоххо киллэрэригэр көмө буолбут киһинэн этэрээт политруга Афанасий Алексеевич Назаров буолбута. Манна Аржаков инникини өтө көрөрүнэн уонна кытаанах санаалааҕынан Контрус Редников курдук байыаннайдары баһайтаабыта. 1922 сыллаахха Ревком чилиэнин Аржакову Саха сирин ис дьыалатын наркомунан уонна Саха сирин ОГПУ-тун салаатын начальнигынан анаабыттара. Ити дуоһунаска кини 1924 сыллаахха үлэлээбитэ, 1924 сыллаахха кинини Саха сирин ис эргиэнин наркомунан анаабыттара. 1926 сылга диэри, ол аата икки сыл устата Степан Максимович эргиэни уонна сыананы Саха сирин бүттүүнүн үрдүнэн бэрээдэктээбитэ. Эргиэн тэрилтэлэрэ былааннаахтык үлэлииллэрин ситиспиттэрэ. Степан Максимович Аржаков 1926-30 сылларга Москваҕа промышленнай-экономическай институтка эргиэн салаатыгар түөрт сыл үөрэммитэ. Кэргэнин Варвара Ивановнаны кыыһын иккилээх Клараны илдьэ барбыта. Москваҕа Саха СССР представительствотын дьиэтигэр Садово-Спасская уулусса 16 нүөмэрдээх дьиэтигэр олорбуттара. Манна иккис кыыһа Аида 1926 сыллаахха уонна уола Галилей 1930 сыллаахха төрөөбүттэрэ. Үөрэҕин бүтэрэн табаар эргиирин экономиһын квалификациятын ылбыта. Онон Степан Максимович сахалартан биир бастакынан үрдүк экономическай үөрэхтэммит киһинэн буолар. Кини доҕотторо Аммосов, Бараакап, Васильев үлэлэриттэн босхолонон Москваҕа партия киин комитетын дьаһалыгар ыҥырыллыбыттара, устудьуон Аржаков доҕотторо ыытар политикаларын өйөөбүтэ, ол гынан баран туох эмэ сэмэни, суҥханы ылбыта биллибэт. 1930 сыллаахха сайын дойдутугар төннөн кэлэн балтараа сыл хааччыйыы наркомунан үлэлээбитэ. Аржаков Оччоттон баччаҕа диэри кыаллыбат хоту сири хааччыйыы боппуруоһугар 1931 сыллааҕы сайын Иркутскайга, онтон Москубаҕа бара сылдьан хамсатыылаах кэпсэтиилэри ыытан таһаҕаһы таһыы ити сыл түргэтиирин ситиспитэ. 1932 сыл тохсунньу тохсус күнүгэр уобаластааҕы партийнай конференцияҕа тыа хаһаайыстыбатын холбоһуктааһыны ыытыыга тахсыбыт токурутуулары уонна алҕастары туоратар саҥа соруктары туруорар туһунан киэҥ кэпсэтии барбыта. Саха дьонун олоҕун дириҥник уларыппыт ити кэрдиис кэм сир оҥоһуутун комиссарынан Степан Аржаков анаммыта. Кини саха дьонун олоҕун тыын боппуруоһун быһаарар эппиэттээх үлэҕэ 1932 сыл саҥатыттан 1937 сыл атырдьах ыйыгар Саха АССР правительствотын председателинэн талыллыар дылы биэс аҥаар сыл устата үлэлээбитэ. Степан Аржаков сир оҥоһуутун наркомун үлэлиир кэмигэр киин бэчээккэ Саха сирин холбоһуктааһыны сөптөөхтүк ыыппыт аҕыйах регионнар ахсааннарыгар ахтыллыбыта. Ити үлэ түмүгэр холбоһуктааһынынан 1937 сылга дылы хаһаайыстыбалар сеттон бырыһыаннара хабыллыбыта уонна республикаҕа 1255 колхозтар баар буолбуттара. Биллэн турар, колхозтар күннээҕи үлэлэригэр-хамнастарыгар итэҕэстэр-быһаҕастар элбэх этилэр. Үөрэхтээх киһи аҕыйах буолан, тэрээһиннээх үлэ таһыма мөлтөҕө. Онон тыа сиригэр кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ Аржаков үлэтин биир сүрүн хайысхатынан буолбута. Степан Ножуков ахсаабат кыһамньытынан колхозтары араас техниканан хаарчыйыы буолбута. Массыыналар, тыраахтардар маассабайдык саҥа оҥоһуллан эрэр кэмнэригэр ити тэриллэри туруорсан ылар улахан уустуктардаах этэ. 1932 сыллаахха ыһыы сирин иэнэ 71 256 га этэ, онтон 1937 сыллаахха 100 490 гааҕа тиийбитэ. Саҥалыы олох сиринэн бөһүөлэктээһин политиката саҕаламмыта. Ити эмиэ оччотооҕу олох ирдэбилэ этэ. Сөптөөх кэмҥэ, сөптөөх миэстэҕэ саамай сөпкө олорбут киһинэн Степан Максимович Аржаков буолар. Аммосов, Ойуунускай, Бараахап, Аржаков уонна кинилэр соратниктара саха норуотун дьолун автономнай республикатын төрүттүүр иһин охсуспут, үлэлээбит Саха сирин бастакы революционер-большевиктара этилэр. Кинилэр хас биирдиилэрэ бэйэлэрин героическай уонна трагическай олохторунан норуот туһугар охсуһуу сырдык идеятыгар бэриниилээх буолуу холобурдарын көрдөрбүттэрэ. 1937 сыллаахха бэс ыйыгар Степан Максимович Аржакову Саха сирин наркоматтарын сэбиэттэрин председателинэн аныыр туһунан Иосиф Виссарионович Сталин урааҕа тахсыбыта. Бу үрдүкү дуоһунаска Степан Максимович биир эрэ сыл олорбута, 1938 сыллаахха атырдьах ыйыгар кинини үлэтиттэн уураппыттара. Степан Максимовы НКВД сойуолаһан барбыта. Бу кэмтэн кини 1939 сыллаахха дылы Дьокуускай куорат оттон билиҥҥиннэ коммунальнай хаһаайыстыбатын начальнигынан үлэлээбитэ. Бу үлэлии олордоҕуна олунньу ый 5 күнүгэр кинини тутан хаайбыттара уонна партиятыттан устубуттара. 1941 сыл ыам ыйын 18 күнүгэр аҕыс сыл хаайыыга ураахтанан Чукоткаҕа Валькумей рудникка Дальстрой лааҕырыгар ыыппыттара. 1942 сыл ыам ыйын 18 күнүгэр бииргэ хаайыллан олорооччулара Батуев, Амчиславскай, Пушкарев уонна да атыттар сымыйа үҥсүүлэринэн Степан Максимович Чукотка Певек бөһүөлэгэр ытыллыбыта. 1956 сыл кулун тутар 31 күнүгэр Саха АССР Үрдүкү суутун президиумун быһаарыныытынан Степан Максимович Аржаков буруйа суоҕунан мэктиэлэммитэ. Дьэ ити курдук баара-суоҕа 42 сааһыгар олус кылгас, ол эрэн чаҕылхай олоҕу олорон ааспыта. Кини өлбүтэ 14 сыл буолбутун кэннэ аата күлтэн-көмүлтэн ыраастаммыттыы сырдыы сыдьаайан өрө тахсан кэлбитэ. Кини Бүлүү улууһуттан силистээх-мутуктаах төрүттээх буолан, биһиги бүлүүлэр кининэн олус киэн туттабыт уонна аатын үйэтитэргэ үгүс үлэни ыытабыт. Икки тыһыынча сүүрбэ кыһыллаах сылга тиийэн биһиги Саха сирин автономията төрүттэммитэ лоп курдук 100 сылын бэлиэтээри олоробут. Оннуттан биһиги Ил Дархаммыт дьаһала тахсыбыта. Ол быһыытынан биһиги республика даҕаны, улуустар даҕаны Саха сирэ барыта ону үрдээх достойнайдык үчүгдүк көрсөөрү бары бэлэмнэнэн олорбут эбит. Бу 93 сылын өттүгэр автономияны олохтообут дьоннор кэккэлэригэр саха чаҕылхай уоттарын истэригэр биһиги биир дойдулаахпыт Степан Максимович Аржаков барыттан биһи бүлүүлэрдээн киэн туттабыт. Биһи кинини Максим Аммосов, Платон Ойуунскай, Исидор Барахов уонна кинини биһи биир тэҥҥэ планкаҕа туруорабыт эбит. Кини оннук кини үтүөтэ өҥөтө бу автономия оҥоһулларыгар бу аҕыйах ахсааннаах саха норуота туһунан бэйэтэ оччолорго 1920 кыһыллаахха автономияларыгар бу саха чаҕылхай уоттара күүскэ үлэлээбиттэрэ хамсаабыттара кирдик даҕаны ити Москва иннигэр ити булҕаннаах үрдээх бу курдаах дьылларга чахчы дакаастаннар оҥорбуттара бу биһиги онно бу билиҥҥи көлүөнэ даҕаны биһиги кэннибиттэн кэлэр көлүөнэ даҕаны үһүгүрүөхтээхтэр эбит. Орто кинини Баржаков аатын үйэтитиигэ ааспыт сылларга даҕаны үлэ-хамнас син барбыттара. Олох барбатах буолбатахтар диэн этиэххэ наада. Ол курдук Аржаков 100 сылыгар анаан улуус кинигэ таһаарбыта. Бу кини, кини «Страницы жизни и деятельности Степана Максимовича Аржакова» диэн. Онтон 110 сахан туоларыгар эмиэ үрдээх дьоһуннаах бу кинигэ, үрдээх үчүгэй качественный кинигэ эмиэ бичик кинигэ кыһатын эмиэ тахсыбыта бу. Так. Бу манна кирдик дьиҥнээх архивнай докуменнарга олоҕураннар барытын кини үлэтин-хамнаһын, кини политическай үлэтин, советскай үлэтин, партийнай үлэтин барытын сырдаппыттара. Онон бу маннык киһи тугунан даҕаны хууран хоппоккун, барыта бу дьиҥнээх чахчы. Онон биһиги мин манна этэн тураммын туох диэхпин баҕарабын. Бу бу хорлуукка биһиги дьэ суолта биэрэммит инники бу Аржаков аатын этиэхпитин баҕарар буоллахпытына бу Бүлүү дьонугар чуолаан эдэр ыччакка биһи кини олоҕун-дьаһаҕын, кинини бу биһиги биир дойдулаахпыт диэммит киэн туттарбытын аатыгар биһиги бэйэбиттэн хаалыахпытын наада. Улуус иһиттэн, нэһилиэк иһиттэн. Холобура билигин мэлдьэх буолбатах уулуссаҕа кими баҕар тохтону бу Степан Аржаковтыын кими диэтэххинэ, онно эдэр ыччатын оһончулаан ыйыттахха, онно эппиэттиир киһи наһаа элбэх буолуот. Ити барыта биһиги бэйэбит ааспыт өттүгэр ити сыһыгалты туттубут буолар. Ону биһиги мантан саҕаламмыт бу холобура Аржаков быйыл сэтинньи 9 күнүгэр 115 саһан туолара турар. Онон билетээри битинне улахан мероприятиялар былааннанналар. Онон сибээстээн биһиги мантан инньэ оскуола оҕолоруттан саҕалаан, детсад оҕолоруттан саҕалаан эдэр ыччакка, Билиҥҥи көлүөнэҕэ үлэлии-хамсыы дьоннорго биһиги бу биир дойдулаахпытын, автономияны төрүттэспит киһибитин үйэтитиигэ олох күүскэ үлэлиэхпитин наада. Мин итини холобура ити туох өттүгэр бу билиҥҥи улуус халтата да буоллун, билиҥҥи бу сааһыран эрэр көлүөнэ да буоллун, биһиги иэспит, ытык иэспит ити буолуо дии саныыбын. Биир дойдулаахпыт аата-суола үйэтитиллэн, сүтэн-симэлийэн хаалбатыгар элбэх тэрээһиннээх үлэлэр бараллар. Бүлүүтээҕи тулаайах оҕолору көрөр-харайар дьиэ Степан Аржаков аатын сүгэр. Күн бүгүн манна 30 оҕо олорор. Оҕо быраабын, кини көмүскэллээх буолуутун толору араҥаччылыыр. Биһиги оҕобут дьиэтэ бу республикаҕа биир саамай кырдьаҕастара буолар. Кини 1930 сыллаахха тэриллибитэ. Бу манна биһиги дьиэбититтэн элбэх биллиилээх дьоннор иитиллэн тахсыбыттар. Онтон биирдэстэрэ буолар биһиги бастакы балеринабыт Евдокия Степанова уонна да атын биллиилээх дьоннор. Билигин оттон биһиги оҕобут дьиэтигэр отучча иитиллээччилээхпит. Кинилэр оттон элбэх араас мероприятиеларга кытталлар, элбэх талааннаах оҕолор бааллар. Онто бу сотору бары бэркэ билэбит Степан Максимович Аржаков юбилейа булаары турар. Биһиги оҕобут дьиэтэ кинини 1961 сыллаахтан аатын сүгэ сылдьабыт. Онон биһиги бу Сэтинньи 11 күнүгэр бэйэбит территориябытыгар кыракый бу Степан Максимович Аржаковка сквер арыйаары олоробут. Уонна оттон биһиги бу Аржаков Степан Максимович аатын сүгэрбит буоларын быһыытынан оҕолорбутугар элбэх оннук иитии-үөрэтии барар уонна то кинилэр ону холобурдааннар элбэҕи то ситиһиэхтэрэ диэн биһиги бу итээччилэр эрэнэ хаалабыт. Бүтүн республика араас муннуктарыттан мустубут оҕолор түөрт дьиэ кэргэҥҥэ арахсан сылаас истиҥ сыһыаҥҥа иитиллэллэр. Ыраас, толору хаарчыллыылаах, тупсаҕай тутуулаах дьиэҕэ олороллор. Я здесь живу около года. Мне все нравится, устраивает. Воспитатели хорошие, кормят очень хорошо. Жилье тоже все устраивает меня. Администрация, ну, контора нормально, как бы общение поддерживает. Все хорошо у меня. Воспитатели, лично, на мой взгляд, нет строгих. Нормальные все. Кто добрый, ну, плохих нету. Все, до, все добрые, нормальные. Мне все нравится, поэтому как-то так. Я занимаюсь легкой атлетикой, и еще два пацана занимаются легкой атлетикой. Кто в тренажерку ходит, тренажерный зал, там тоже занимаются. Там есть разные тренажеры. Мы здесь с удовольствием вышиваем, с удовольствием ходим. Нам нравится то, что каждый день у нас репетиции, чтобы уже, ну, уже готовимся к следующему мероприятию. Паша, на, шаги, первые, на первые шаги. Оччотооҕуга бүтүн оройуон үрдүнэн алта сопхуос баарыттан Сталин аатын сүгэр сопхуос орто халыпка сылдьыбыта. Онтон экономическэй уонна оҥорон таһаарар кыаҕынан бастыҥнар истэригэр баара. 1961 сыллаахха Степан Максимович Аржаков аатын сүкпүтэ уонна үлэтэ-хамнаһа өссө тупсубута. Ол курдук сопхуоска үтүмэн үгүс үлэһит дьон үлэлээн-хамсаан, көмүс күлэһиннэрин харыстаабакка үлэлээбиттэрэ. Олортон биирдэстэринэн социалистическай үлэ геройа Протопопов Петр Иванович үлэлээн-хамсаан ааспыта. Степан Максимович Жуков аатын оттон мээнэ ылан ыллылар даҕаны бэйэлэригэр иҥэринэн кэбиспэтэх буолуохтаахтар. Ол курдук бу Бүлүү киһитэ бу уруккуга нарком земледелия диэн оттон билиҥҥинэн тыа хаһаайыстыбатын министринэн 32 уонна 37 сылларга 5 сыл үлэлээн кэлбит киһи буолар. Онон оттон кини бу тыа хаһаайыстыбатыгар элбэх хаҥаны, техниканы, МТС-тары тэрийбит, трактордары аҕалбыт киһи бу сүөһү иитиитин колхозтааһыннары тэрийээһиҥҥэ улахан күүскэ үлэлээбит бу туоҕун учуоттааннар оттон бу кинини кини аатын бу биһиги колхозка иҥэрбит буолуохтаахтар. Билигин санаан көрдөххө баара-суоҕа 21 эрэ саастаах киһи Бу Саха сирин автономиятын төрүттээһиҥҥэ биир саамай улахан оруолу оонньообутунан диэн биһиги киэн туттуохтаахпыт. Билиҥҥи үйэҕэ бу маннык кини төрөөбүтэ буоллар өссө хайдахтаах туох үлэни үлэлиэ эбитэ буолла диэн ханаан эрэ көрүөхпүтүн сөп. Ол курдук биһиги оҕолорбут, кэлэр көлүөнэ ыччаттарбыт киэн туттуохтаахтар. Бу биһиги Бүлүү киһитэ Саха сирин автономиятын төрүттээбитэ диэн. Оннуттан бу республикаҕа ылыллар былааннарга былааннар ылыллалларынан биһиги үөрэбит эрэ. Ол курдук Дьокуускайга, бу Бүлүү куоратыгар Аржаковканаан папенник тутуллуохтаах диэн уонна Бүлүү куоратыгар оттон музей государственности диэн тутуллара буоллар диэн күүтэбит. Сыл аайы, сыл түмүгүн аайы суос куоталаһыы түмүгүн таһааралларыгар оройуоҥҥа тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин эйгэтигэр 15 чемпион баар буоллаҕына, Степан Аржаков сопхуостан 5-6, оттон 1989 сыллаахха даже аҕыс чемпион баар буоларын ситиспиппит. Оттон 21 үйэ киирэн баран, 25 үйэ түмүгүнэн оройуон үрдүнэн 22 чемпион баарын тыа хаһаайыстыбатын управлениета аахпыт буоллаҕына, Степан Аржаков сопхуостан 13 киһи чемпион буолбута. Ол аата оройуон көрдөрүүтүн 60 бырыһыана Аржаков сопхуос үлэһиттэрэ этилэр. Партийнай, государственнай деятель Степан Максимович Аржаков аатын үйэтитэр иһин, кини аатын түһэр биэрбэт иһин үлэлээбит сопхуос үлэһиттэрин коллективин хоһуун үлэлэрин түмүгэ бу буолар диэн билигин киэн тутта ааттыахха сөп. Степан Аржаков төһө да бүгүн сириттэн олорон ааспыта ырааппытын иһин, кини оҕолорун, сиэннэрин кытта ситим быстыбат. Чиники нэһилиэгин төрүт олохтооҕо Мария Прокопьевна Веревкина оҕолорун кытта суруйсар, хаартыскаларынан атастаһар уонна дойдуларын сонунун сиһилии кэпсиир эбит. Биһиги биир дойдулаахпыт, киэн туттар киһибит, биллиилээх революционер, Саха сиригэр, Бүлүү улууһугар советскай былааһы олохтоспут Степан Максимович Аржаков олоҕо салҕаннын, кини сибээһэ быстыбатын диэн мин кини оҕолорун кытта билсэбин. 1999 сыллаахха Степан Максимович 100 сааһыгар кини оҕолоро Клара Степановна, Аида Степановна уонна сиэнэ Сергей Галилеевич кэлэ сылдьыбыттара. Олору кытта манна көрсүһүү наһаа истиҥник үчүгэйдик барбыта. Онтон сибээстээн ол сылтан ыла биһиги сибээстэһэбит, эҕэрдэлэһэбит, суруһабыт, сороҕор хаартыска ыыталлар, сувенирынан иһин атастаһабыт. Ол курдук сибээстэһэ олоробут. Эр улахан махталлаахтар. Ол курдук Сергей Николаевич Винокуров хаста да бараһырытта бу кэнники. Уонна Матвеев Никита Васильевич бараһыдьыбыта, Галина Васильевна бараһыдьыбыта. Олорго үрдээн махтаналлар, биһитини билсэллэр, көрсөллөр диэн уонна оройуон сонунун кэпсииллэр диэн. Сүрэхтэрин сүбэтинэн, өйдөрүн үлэтинэн Сахабыт сиригэр советскай былааһы олохтообут уоланнартан Одьунаас киэнэ чулуута Аржаков Ыстапаан, Ойуунускай Былатыан Аргылла диир атаһа, Бараахап баарата Бүлүү куоратыттан былыргыттан төрүттээҕэ, казактартан хааннааҕа, бассабыык майгылааҕа, наркомнартан чулуулара, чахчы-бааччы эн этиҥ. Ол эрэн эһигини олохтообут былааскыт умсарыта уурбута, таҥнары дьакыйбыта. Арай бу төрөөбүт дойдугут, норуоккут үйэлэртэн үйэҕэ үтүө мөссүөҥҥүтүн өйдүү-саныы сылдьыаҕа. Хоһоонугар холбуоҕа, ырыатыгар ыллыаҕа.